Maipfi andeliso akhodanga bunji ngamra wa harufu lwa Zoleka Mandela beba roba madekwe Zvinezvo zvakaziradiyo risokufofi navo Thomas Mafhungo vako do kwa Islam kalamatsira petu unenda ubusa usina nazvinenda zvidiwa Twabere bontumeni masiya bandu ya bohose ya masiya bakupomoka bamsanda boli bwani matsira ure bakoshumisana na bamwe baranga panda bazwa politiki na baofisiri ba mbuso unyaza bohose habo ndi madekwana riko batanganedza kha Mafhungo Tshivenda kha SABC 2 karebe rothe ngauri khaliyo bikaho ifira ya ushurulelwa Twabere bontumeni masiya bandu ya bohosi ha masiya bakupomoka mweri wa komiti ya ziketo za lihoro la ANC bamsanda bodi wani matsira uri bakoshumisana na bamwe baranga panda bazwa politiki na baofisiri ba mubuso unyaza bohosi habo Bomasiya bo visanchi doloni bo matsira saba msanda ba mubundu wa matsira ngamgibera bezinga sonda bo matsira bo dobe wa satobere ngakoro ya bohosi ha matsira Ndo abukati atobere bo masiya na bo matsira dzosvika chibererani urera tare ya bo matsira satobere dzambo zhovutsa pfiriri tobere bo masiya bo matsira bana rusweto varo vapa vudipindureri ho ranga panda bathu va kusi kofi chisimani kha liulwani la matsira rechidividiva zvori kusi kwavo kwatu tosvikela uri kufika kusingisezvo una midi mitukutuku pezi rechibukhova na mbenero phanda uri mudi yanova minji vadokona ubusa sa god zvino rovona uri zvothe zvino rakulavelela khavo zvoshuma na vamwe nga ngomu amasiya traditional council zva uchimbidza zvithu nga nḓila kwayo oita zvithu zvinji zvino zvato zvipfakadziradiyo risokopfofi navo Thomas Mafhungo vako do kwa Islam kalamatsira petu unenda ubusa usina nazvinenda zvidiwa imwe yambuno yethovele vanne ya musi vachibvisa bo matsira chiduloni ndori bo matsira vakodisa thandela dza mveledziso ya chichava amatsira basango vigatha vani vari zvi vakozviita nga chumisana na vurapolitiki ridiva zvenezvo usvika chipinga chine muthu adoribudza zvisi hezvo ngauri khodi zvibona ukuitwa dzi project dzi ministers ngambanda ava va national va dodoma vachijena vachibva vadodoma vachijena vachibva vadodoma nazvo zvakhoitwa ariko zvibona ngauri ridiva vana vakudzwa vakugungura vachiri vatora mishumo avawo nanga mishumo pedzi bo matsira avakotupuwa vari vone vathovela sina mukomana ndingamusi muta wa bosi wa matsila nga manda urangwa phana nga vhomakhadzi vhahulwane vha lushaka vhona uri ndi zwa ndeme uri risumbedze lushaka uri bosi ya matsila avuna mukomana ndi bosi vhulwane nga manda vhone vha fana na mahosi maṅwe ndi ngazwo vhori nga mugivela vha khou dovha vha isa tshidulo tsha shunta vha ri fha manda manzhi vha ri fana nguvho ya vhuhosi u to sumbedza uri ri khou pembelela vhufa hashu na vhathu vashu vhane vha ri funa ubva kule na tsini vho matsila vha ri zwa upfi vhanyefula thovele ndulunga muno ezwi zori rine vha matsila kana neno ralisa sa khosi vho matsila ndi khou shuma na vha muvhuso u nyadza vho masiya asi zwone zwi tovha mazwifhi ngauri hono ḓivha na thandela nnzhi dzi tshi ḓivha hone na vho masiya vha tshi khou ḓane ho ri tikedza sa mashaka avho vha tshi khou ri ṱuṱuwedza kha uri hu vhe na mvelaphanḓa zwi vho ri mangadza na musi uri vha vho shanduka vha vho ra vha zwiḓivhi vhathu vha ḓo zwi humbula uri vha vha na tshifhinga tshe vho Ramaphosa vha ḓa na vhone vho masiya vha nga ngomu kha programe radi vha ṱanganedza zwavhuḓi sa shaka ḽashu ra vha ṱhonipha vha ḓiloshiwa muhasho wa zwa sialala na ndangulo uri u ḓo bva mulomo nga vhuya Lutendo Boboli SABC News amatsila Robert Samboziso kasi ya terlashu la Facebook nga fungo la ubewa sa thobere haba msanda bo matsira nga bakoro ya bohose ya matsira nga mrawo ha ubviswa saba msanda nga thobere bo masiya bufo buteberaho ndi abatareri asiha SABC Bosi amatsira ya ubuyedzedza bo matsira kana ya wisa musanda bo matsira kabo bathobere
ndo sedza zori musanda Vho Matsila ndi muthu ane a swela u thusa vhadzulapo, ndi muthu ane mushumo muṅwe na muṅwe ane u shumai u rangisa tshitshavha phanḓa, u rangisa vhadzulapo phanḓa. Ndi vhona musanda Vho Matsila vho tea u vha thovhela, khoro yo dzhia tsheo ya vhuḓi. Ya nṋe ndi vhona ngari arali khoro ya Matsila i khou ita zwine zwa vha kha ndayotewa na zwine zwa langwa nga vunḓu ḽa Limpopo, ndi khou pfha ungari zwo tea kharali vha khou vhea heneyo khosi Matsila, mara zwi songo tea tonga zwi ḓo vhaisa khothe. Ndi khwine vha tevhedzela maitele one, hu vhe na nḓila yone ine ya ḓo kona u tandulula heyi nḓila. A thi hani kha musi vho livhona Matsila vho no sa project nnzhi hafhanoni ya Matsila, mara u ya nga nṋe ndi pfha ungari zwithu kha zwi vhe kha ndayotewa uri zwi kone u langiwa na nga nnḓu ya vhuhosi ya vunḓu ḽashu. Nṋe ndi ri zwo luga arali vho bviswa hu na zwe vha khakha, hone arali vho khakha kha vha dzuliwe fhasi vha ambiwe navho, vha kone u vhudziwa uri vha khou bva kha hetshi tshidulo, nazwo zwi vha zwo naka nga maanḓa. Zwa zwino ri mbo ḓi lavhelesa wifu he vha ri rumela nga siaṱari ḽashu ḽa Facebook ḽa SABC Mafhungo na SABC 2. Mulaedzi wa thoma ndi una khou bva kha Mabirimisa Prince ene a khou ri nṋe ndi ri arali Vho Matsila vho vheiwa sa thovhele ho tevhedziwa maga oṱhe a huna mathada. Mulaedzi u tevhelaho ndi une wa khou bva kha Marcus Mandela a ri ndi vhona uri zwi to sumbedza uri u na tshelede wa dovha wa rapolitiki u na maanḓa a u putisa vhathu kha u ita zwine wa ṱoḓa naho zwi songo ḓa nga nḓila. Mulaedzi u tevhelaho ndi une wa khou bva kha Mafumani Manḓani Tsianda wa Gwamasenga a ri vhurangaphanḓa ha Vho Matsila ndi yavhuḓi, vhu vhea lushaka phanḓa, zwo luga uri ri khou pfesesa uri Vho Masia vha khou pfa vho nyadziwa kha vha pfumedzane heḽi fhungo ḽi lugisiwe hu si u tou vha bvisa. U tevhela mulaedza u khou bva kha Shumani Ramabona a ri khosi songo tsha vheiwa nga iṅwe khosi, vhuhosi vhu tou bebelwa. U tevhela mulaedza u khou bva kha Renae Mukwevho a ri vho livhuwane vha vhusa ha Matsila fhedzi a vha swikeleli u vha thovhele sa izwi vha sina zwiswi zwo vhalaho. Wa u fhedzisela mulaedza u khou bva kha Tambani Mashudu a ri nṋe ndi vhona a mafhungo avhuḓi ndo sedza uri Vho Matsila ndi muthu ane a khou thusa vhashai. Ndi yone milaedza ra i ṱanganedza madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi ri tshi bvela phanḓa na mafhungo ashu. Vhathu vha 19 vho khwaṱhisedziwa uri vho lovha nga mulandu wa mutsho u si wavhuḓi we wa wela vunḓu ḽa Western Cape. Mapholisa vha ri vhathu vhana kha vhenevha vho lovhaho ndi vhana vha miṅwaha ya vhukati ha sumbe na 12. Mushumo u kulumaga u ṱola tshinyalelo khathihi na u vusuludza ho kwameaho u kati u mona na vunḓu ḽoṱhe musi mimuya mihulu khathihi na mvula zwi tshi khou thoma u fhungudzea. Vhunzhi ha dzibada a dzi khou tshimbilea nahone dzi khombo vhukuma. Maipfi a ndiliso a khou ḓa nga vhunzhi nga murahu ha lufu lwa Vho Zoleka Mandela vhe vha lovha madekwe zwi tshi tevhela vhulwadze ha tshifhinga tshilapfu ha cancer. Minista wa ndondolo Vho Lindiwe Zulu vho hulisa vhukuma Vho Zoleka Mandela vha miṅwaha ya 43 vhane vha vha muḓuli wa president wa kale Vho Nelson Mandela na Vho Winnie Mandela. Musi vha tshi khou amba kha mushumo wa muvhuso na vharangaphanḓa vha vhurereli ngei East London, Vho Zulu vho dzhia tshifhinga vha thoma vha hulisa Vho Zoleka Mandela vhe vha vha vhe mulwela pfanelo dza vhathu khathihi na muṅwali. Vho Zoleka vho khoḓwa sa muthu we a vha na maano ane a fana na mme avho Vho Zinzi Mandela na makhulu wavho Vho Winnie Mandela. Vhanzhi vha khou vha ṱalusa sa ngwena kha mafulo a u lwa na u thivhela vhulwadze ha ṅwatela kana cancer. Would like to pay our respect to the late Zoleka Mandela. We all woke up to the sad news today of losing a very young, vibrant activist and granddaughter of the late Nelson Mandela. Vhamuṱa wa Mandela vho sumbedza u pfa vhuṱungu nga nṱhani ha lufu lwa Vho Zoleka. Vho Zoleka vhe vha vho ṱanganedzwa vhuongeloni mulovha nga musumbuluwo vho vha vha tshi dzulela u sumbedza fulufhelo ḽine vha vha naḽo kha lushaka u swika vha tshi ṱuwa. Zoleka passed away on the evening of Monday, September 25th, surrounded by friends and family. Our sincerest gratitude goes to the medical team that took care of her. As things stand, the family will issue further details regarding prayer sessions and general congregations from tomorrow, as we are currently digesting our loss. Tshanḓa tsha President Vho Paul Mashatile na vhone vho rumela maipfi a ndiliso kha vhamuṱa wa Mandela. Earlier on, the
The minister told us about the tragic, the passing of one of our sisters, Zoleka Mandela, who had to give up to illness. I was not aware at the time when we started the meeting, so I think it would have been proper just to have a moment of silence as we close our meeting. Please, let's rise and observe a moment of silence. May her soul rest in eternal peace. Zwidodombedzwa zwa mushumo wa tshihumbudzo na wa mbulungo a zwi athu ḓivhadzwa. Mushumo wa rinanga huswa bada i ḓivheaho vhukuma ya William Nicol Drive uya kha Winnie Mandela Drive ḓoroboni ya Johannesburg wo itiwa nga nḓila ya nṱha. Vhoramimoḓoro vho kombetshedzea u shumisa dziṅwe nḓila musi zwiṅwe zwipiḓa zwa bada iyi zwo valiwa nga vhadzulapo vhe vha tshipiḓa tsha mushumo wa u pembelela. Fulo ḽa u ṱoḓa u rinanga huswa dzina ḽa bada iyi ḽo thoma miṅwaha miṋa yo fhelaho nga murahu ha musi vha ḽihoro ḽa ANC kha khoro ya ḓorobo ya Johannesburg vho swikisa ḽikumedzwa iḽi. Ba ANC vha ri u riniwa nga huswa ha dzina ḽa bada iyi zwi khou tshimbilelana na maano avho a u fhelisa zwiga zwa muvhuso wa kale wa tshiṱalula khathihi na u dzudza muya wa vho Winnie Mandela u tshi khou tshila. For my beloved family, it is the road that takes us to our final resting place. I am happy to know that from today on, every time the road is mentioned in traffic reports, written on the addresses of residents and businesses, each time it is given in directions, my great-grandmother's name will be acknowledged. My role in this Augustus occasion is very simple, and that is to ensure, in practice, that we never forget, be it who we are or where we come from. Ladies and gentlemen, due to the generational gap, I do not think I qualify to speak to the life of this remarkable woman, except to acknowledge the fact that she was indeed a God's gift to South Africa, and that we remain eternally grateful for her. Mama, you might be gone, but you are forever in our thoughts. Mama, you might not be with us, but today, our children, our children's children will know that you are with us, not only today or tomorrow, but forever. Unlike those that have hated us, unlike those that were forgiven, even in your ceremony, they chose to be absent, believing that our reconciliation is forever. We can pull it back anytime we need to. Vaketekanyo ya zwa maḓi na technology ngei University ya Technology ya Durban kana DUT vho ita ndingo dza u ṱola tshiimo tsha maḓi bitshini dza rathi dzo ḓoweleaho vhukuma henefho Durban dzine dza vha na zwitzhili zwa E. coli. Vhatshimiswa vha ri vho bvisa mvelelo vhunga vhadzulapo vho vha tshi khou vhilaela dzi bitshi dze dza ṱoliwa arali dzi na tshitzhili ndi ya Eddington, Bay of Plenty, Virginia, Umhlanga, Laguna na Cleanashley. Vhatshimiswa vha ri ndingo idzo dzo itwa nga ḓuvha ḽa vhu-21 nga ṅwedzi wa Khubvumedzi u bva kha bitshi dze dza vha dzi na zwitzhili zwinzhi hu tshi vhambedzwa nga ṅwedzi wa Nyendavhusiku mahoḽa na uri bitshi idzo dzi songo tsha shumiswa u bambela khadzo. We tested last year around December, and the results were not very good, but not as bad as what we tested last week on the 21st of September. And that result showed that all 6 beaches actually did not meet the permissible limits for swimming. As I mentioned, more than 200 CFU per 100 ml of E. coli, you cannot swim on those beaches. Dr. Boliveshan Ramanna vha ita ndingo dza ṅwedzi nga ṅwedzi tshimiswani ichi. Vha vho sedzesa nga maanḓa kha mulambo wa Umgeni sa vhunga hone tshikoni tsha thaidzo. We found that there were high E. coli counts in this area behind me, Laguna Beach, and
a bit not going that way towards the Mshlanga beaches. So we found that the contamination is coming from the Mgeni River and polluting all these beaches, and due to the currents and the sea action, it's taking these E. coli. Mbalombolo dziko zimbedza huna zwichili madini kha ndingo dza itwa. We use the cold alert 18 method, and samples are incubated overnight, and then the next morning we look at fluorescence and E. coli, and then we use the IDEX method to calculate the critical levels. After the 24 hours, we read the fluorescent counts. So anything above 400 we're saying is critical. Zwichezo rero muvigo wa pachumelo ya utola madhi ubva kha tshiimiswa wo phambana na muvigo wa bviswa nga masipala wa eThekwini vhege yo fhelaho. Kha tshitatamennde tshe tsha khwaṱhisedza uri bichi dza 22 dzo vha dzo vulea na u tsireledzea kha u bambela khathihi na uri ndingo dzi itwe vhege na vhege u vhona uri maḓi o tsireledzea. Vha ha masipala vha ri u valiwa bichi ya Winer na Venkelspruit zwi khou ṱutshela na u ḓala ha malaṱwa hu si tshiimo tshi si tshavhuḓi tsha maḓi. Muthomi wa dzangano la u lwa na u dzhiwa ndaka dza muvhuso dzi tshi vha dza private kana anti-privatization forum khathihi na komiti ya zwa muḓagasi ngei Soweto, Dr. Vho Trevor Ngwane vha ri nyimele ya polotiki ya ḽino shango yo laṱedza vhadzulapo vha vhashai ya fhedza ya vha shandukisa u vha vhagwalabi. Muvhigo wa khomishini ya pfanelo dza vhathu ya ṅwaha wa 2018 wo sumbedza uri ḽino shango ḽi vha na migwalabo yo no fhira zwigidi zwa 35 nga ṅwaha. Vho Ngwane vha ri a tou vha mashudu mavhi uri vhashai vha khou kombetshedzea u tou gwalaba uri zwililo zwavho zwi kone u pfiwa kana u itelwa zwine vha khou ṱoḓa zwone nga muvhuso. Ḽino shango ḽa Afrika Tshipembe ḽi ḓivhea ḽifhasini sa ḽiṅwe shango ḽi re na mbalo i re nṱhesa ya migwalabo. Mapholisa vha ri khou ita migwalabo ya maḓaraṱae ya u gwalabela nḓisedzo ya tshumelo kha miṅwedzi ya rathi u bva nga Ṱhangule nga 2020 u swika nga 2021. Hu khou vha na migwalabo iyi i tshi khou vhangwa nga vhushai hune vhunzhi ha vhadzulapo vha vha tshi khou gwalabela nḓisedzo ya tshumelo to fana na dzinnḓu, maḓi, tshumelo ya vhutatatshili, muḓagasi na zwiṅwe. Vhaṅwe vha ḓivha ri migwalabo iyi i khou vhangwa nga thaidzo dza zwa polotiki kha ḽino. Political system in South Africa, the economic system in particular, has failed the people. It works for the rich at the expense of the poor. So it forces people to take to the streets to protest in order to get what they want. So that is not the key solution. It's part of the solution. People must sit down, come up with new visions, strategies, form new organizations so that they can destroy the present system, overturn it, and replace it with a system which works for them. That system I would call socialism. Vho Ngwane vho sasaladza zwa u tshinyadzwa ndaka tshifhingani tsha mugwalabo iyi. Vha ri thaidzo ndi maitele a ndangulo ya muvhuso na ikonomi ya shango ane a vhuedza tshigwada tsha vhathu vha private. I don't think the solution is destroying or killing. I think we should sit down, come up with ideas, with visions, and with programs which can change the system and replace it with one which works for the masses. Miṅwe migwalabo mihulwanesa nga murahu muvhuso wa tshiṱalula u katelwa treatment action campaign une vho mugwalabo wa ulelo u swikela dzilafho la HIV na AIDS, mugwalabo wa operation Khanyisa wa ulelo u tsimwa muḓagasi u arangwa phanḓa nga komiti yo lavhelesa na thaidzo dza zwa muḓagasi ya Soweto, na mugwalabo wa ulela pfunzo ya mahala kha zwiimiswa zwa pfunzo dza nṱha nga matshudeni wa Fees Must Fall. Zwa zwino ri vhaḓisira mafhungo a zwa ikonomi hune randa ya vhonala yo dzika musi i tshi mabedzwa na maṅwe masheleni mahulwane a ḽifhasi. Dolara ndi 19 rands, pondo ndi 23 rands 15 cents, euro ndi 20 rands 13 cents, pula ndi 1 rand 38 cents. Mikovhe fhaḽa JSE yo vhonala i fhasi. Kha zwibveledzwa musoko ndi $1,905, platinum ndi $906, oil i songo kunakiswaho ndi $93.59 nga fagi. Shango la Namibia ḽi khou ḓombana na shango la Uruguay mutamboni wa khethekanyo ya Pool A wa tshiphuga tsha ḽifhasi tsha rugby ngei ḓoroboni ya Lyon kha France matshelo. Fhedzi mutambo uyu a u nga ḓo vha na tshanduko dzo no vhonala kha thonamennde yeneyi.
mutambo uyu utatachedzanga miniti ya 15 uri vakairi ya rati zvenezvo machero nga madekwana. Timu ya rushaka ya Namibia ikati na gadela kunda kamtambo wayo woto toma. Timu ine ya kugudishwa nga wa alishita kutsi ikuriwa na kaidu zikondo kuma kamtatsano uyu. Because it's really not easy. You hear teams getting 12 days, 13 days, 2 weeks off to the next game. But this is our 4th game, final game, playing against a quality Uruguay side. Ngangwa ginibirefu mitaye kamtasano walifasi mutambo wa timu ya Namibia uimiswa ngangwa mbo hofiyo nga tatu mbumazikure. But it's up to us and how we want to finish this one. The players know that a game like this and what a win means for the country, it can change a lot. Timu ya Namibia nayo ni oratacherwa nga mtambo wene wa garta tsuku ngambura msijuan Destel uvaza mtambo makwani wala France and trying to point. It's a great honor to captain my country and to prepare the team for a game like this. I think it's a little bit easier, especially after the 2 tough games. You know, I think we feel like we've got a debt to pay to our country. Zoderaro uyuto mtambo wa busumbe musishwambezwa na shango la rugai naona ichi chitoba chikala chaudi kavango watambi kauyu mtatsano. Being my 3rd World Cup, it's great to see how we as a team has grown throughout this whole process, whether it's not been easy on the field, but just how the boys learn, how we grow every day in training. Wudo wa uroto toma kamingwa ya 2000 musi shango la rugali zitotamba na shango la Afrika kamtasano walipasi hedza kumotamba ngwa gudata ya futa etae na ngwa gulimbiri 10 rugali kutodo itadiwa zokare kamtasano uyu. Vahashio Mafhungo aferi hufera shipinga ana musi riavina ngaurari ribasiana mocho na Jennifer Matsila abe matoka na vodhirdo akutangana labona.